Kenapa orang takut kehujanan? Apa ya? Mungkin karena orang takut masuk angin. Bukan, jawabannya adalah karena hujan beraninya keroyokan. Coba kalau enggak ada yang takut, kan? Apa yang badannya hijau, kepalanya merah, jalannya mundur? Opo yo, apakah itu ular? Bukan. Jawabannya adalah obat nyamuk bakar. Biasanya dibakar ujungnya menyala merah, setiap kebakar akan berjalan mundur sampai habis.